Pasian pawlpi man cih kitheihna. Leitungah pawlpi tampi tak om. A tul banga om, a kiphuan toto ding zong om lai. Tua ciang a beibei zong om. Ahi hangin ah Pasian i pawlpi cih pen, ei pawlpi in zong bel ei a cian lai pawlpi Remnant Church a kici mah hi hang. Ahi hangin ah i pawlpi min a kici hi lo e. Seventh Day Adventist Church pen a cian lai pawlpi kici hi lo in ah, i upna a man leh tua pen a cian lai pawlpi hi hang pan e ve. A min pen a cian lai pawlpi hi lo in ah i upna e ve. A cian lai. Tua i telsiam mahmah ding thupi. Tua manin ah leitungah mi khempeuh, pawlpi khempeuh pen a cian lai pawlpi ah a om thei lua thu hi cih khat a masa pen ah i lungsim sung i koih ding thupi. A min pen a cian lai hi lo in ah a thu ahi ve. Tua ciangah i pawlpi zong a thu tawh i kituak leh ei a cian lai hi ziau. A kituak kei leh cian lo ding. Pawlpi khempeuh pen bangci dan a tuni in ah mu ding hiam? Pasian pawlpi man i cih pen bang hiam cih pen tuni in ah tawmcik kha hong gen nuam ing. Hih thu pen a thupi mahmah thu in ah khat veivei tak ciangin ah mate en deihkaih luat na theih zong om in cin, tuni in ah hong deihkaih lua kei ning in ah a huam gen theithei ding in ah hong gen ning. In ah a masa pen in ah Efesa lian 4 a neu 5 le 6 sungah bang na gen hiam cih leh, Pasian in pawlpi man khat bek a neih tungah a vangliatna hong tungsak ding hi ci. Pasian in pawlpi man khat bek nei. Pawlpi man i cih tak ciangah bel pawlpi khempeuh in ah ko a man pen hi bel a kici ngeingai ve maw. En zong man pen hang i kici hanga, min zong amau mah man pen hi a kici ei cianga, leitung pen tua hi. Leitungah pen mi khempeuh in ah ei lampang ciat ah bel man pen a kisa vive. Tua i cianga hun nunung tak cianga, Topa i sung pai tak cianga zong thukhenna a kisapna tua i ve. A man pen mi khempeuh in thei le thukhenna kisam lo ding hi mawk ai ve. Tua khat zong i theih ding. Tua mana min tel zo kei sia i cih zong pen bel ahi ding mah. Bang cih leh Lai Siangtho sungah bang gen khin hiam cih leh thukhenna om ding hi mawk ai cianga. En zong man pen kisam a ni, min zong man pen kisam a ni teh. Aw, koi pen man zaw hiam cih pen court i tun kul ai ve. Tua cianga taya tu ci cih khawng hi takah court tung i cih pen bang a man pen kua hiam cia zong dinga i taya tu cih pa Jesu kiangah a tung ding. Tua mana Efesa lian 4 neu 5 sungah Topa khat bek, upna khat bek, baptisena khat bek, mi khempeuh tunga a om, mi khempeuh lakah a kizel, mi khempeuh sunga a om, mi khempeuh Pa ahi Pasian khat bek om hi. Tua Pasian khat bek om hi. Pawlpi pen bel bang, tua Pasian i pawlpi khat bek om hi. Cih tak ciangin ah, theology khong i kah tak cianga bang kigen hiam cih leh, Pasian i pawlpi pen bang hiam cih leh, a kimu thei hi lo hi, ci mawk ai ve. Invisible church ci ve Pasian i pawlpi. Tua mana tuni-in ah i muh theih building cih khong, i muh theih minte, Seventh Day Adventist Church ahi zongin ah, Assembly of God ahi zongin ah, Baptist Church ahi zongin ah, tuate pen bang Pasian pawlpi hi lo ve, tuate pen. A min pen pawlpi hi lo. Pasian pawlpi i cih pen bang a kimu thei lo hi. Kimu thei lo hi, bang kimu thei lo. Bang cih leh, Pasian i san nung tawh a kituak, Pasian i standard tawh kituak pawlpi pen mi khempeuh in a mu thei lo i cianga, tua pen Pasian in amah bekin thei i cianga, tua Pasian bekin ama pawlpi nei hi cih ahi cianga, tua pawlpi i sungah i pa theih nadingin ah i upna bang hiam, Pasian i deih thukhun tawh kituak hiam cih, Pasian lam pana kituak hong sak le beka Pasian pawlpi sungah pa ding hi mawk hi. Pasian pawlpi man theihna pen koi takah ki-at hiam cih leh, Mangmuhna a lian 12, 17. Pasian pawlpi man pen koi ta thei ding cia, ei i idea tawh, ei i theihna tawh gen gen ding hi lo in ah, Lai Siangtho sungah bang gen hiam cih pen tuni-in ah en ni in ah. Koi bang ki-at hiam cih leh, gulpi in numei tungah heh mahmah a, ci maw. Pasian thukhamte tham loin Jesu teci panna a len numei suante lak pan a om laite tawh gal lo dingin a paikhia hi. Hih pen bel a thupi mahmah thu hi. Gulpi i cih tak ciang bang ci, vantung gam pana Pasian i thu deih lo, Pasian i thu langpang, Pasian thukham langpang hi limlim ahi ve. Ama i identify, ama i matpong ten pen bang, Pasian thu mang lo, Pasian thukham deih lo hi mawk ahi ve. Tua pen aman tu dong ciang a deih lo suaksuak hi mawk ahi ve. I theih dingah tu dong ciang deih lo, a sih dongah deih lo ding hi lai. Prophecy in gen khin, dawimangpa peuhmah letmiauh ngei lo ding. Ahi hang a sih ding tak ciangah bang ci, letmiauh ding hi pan ahi ve. Khuk din ding in ah, Topa na thukhenna man ei cia, khuk nei khempeuh cia cia, dawimangpa in khuk nei ding ahi ciangah maw, tua tengah amah zong pa ding hi cih thu bek in. Ahi hang a, a sih dong a letmiauh lo pa. Tua mana gulpi in bang, tua gulpi cih pen Satan ahi ve. Vantung pana Pasian thukham deih lo, Pasian i ki-ukna deih lo a hong paisuk hih gulpi i nasepnate pen bang, hih Pasian i teci panna a nei pawlpi pen gal lo dinga Satan in ah a masuan den hi cih pen i theih ding thupi. Hong kido cih tak ciangin ah Lai Siangtho tungtawna hong kido le i thu zuih pen man ei cih khat a zong i ngaihsut theih ding zong hi mai in ah, ahi hangin ah en toto lai ni. Pasian in ama mite pawlpi khempeuh ah nei lai hi cih zong i theih kul. Amaute Pasian tawh kipawl dingin Pasian a langpang upna neite kiang panin kisam khia lai ding hi. Tua hi ciangin ah Pasian i pawlpi i cih pen pawlpi khempeuh om. AG sungah zong om, Baptist sung zong om ding, RC sung zong om ding, bang cih leh, thukhenna om nai lo. Tak ciangah bang probation close, Pasian up theihna kikhak nai lo ahih ciangah pawlpi khempeuh ah om lai hi cih pen i tel ding thupi. Tua manin ah i unau sanggam pawlpi dang a te khempeuh zong pen Pasian in it lai in ah, Pasian in ah ama pawlpi sungah Satan a langpang khawm ding le Satan i nasepna sungah a om lo ding le Pasian in teel lai ding mi tampi tak om lai hi cih pen i tel ding. Tua pen Mangmuhna lian 18:4 ah, tua laitakin vantung pan aw khat ka za in, ka mipawlte aw, tua khuapi gitlohnate tawh na kipawl loh nadingun ahi zongin, ama pulnatnate na thuak loh nadingun ahi zongin pusuakin hong pai khia un, ci-in ah hi takah ki-at hi. A kipawl lai mi tampi tak om. Ei zong a kipawl lai om kha thei, kigen thei lo. Ahi hangin ah tua thuman invisible Pasian i pawlpi thuman sungah pai a Pasian i belh ding pen kisam hi cih pen hi tang gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian pawlpi man sungah a om mite in vantungmi thum tangkona thu gen ding uh hi ci. Mangmuhna 14 a neu 6 panin a 12 sung kimu thei hi. A masa pen vantungmi khatna i tangkona pen bang hiam cih leh Pasian kihta unla ci maw, Pasian kihtak ding pen kisam mahmah. A vangliatna phat un, phat ding kisam. Tak ciangah thukhen ding hun a tung zo hi. Hih thukhen ding pen hong tung ding zong kici lai. Ahi hang tua pen final judgment ding in ah thukhenna hong tung ta. Thukhenna tung cih khit tak ciangin ah bang hiam cih leh, tuni-in ah mi khat a sih khit tak ciangah thu kikhen pahpah. Ei a dingin ah 1844, tua lai-in zong Pasian pen a siangtho pen mun a pai in ah thukhenna kipan ta hi. Biakbuk thu nunga i gen mah bangah biakbuk sungah tu laitak a siangtho pen mun ah a lut laitak hi in ah mite i mawhna teng a man mawh sut dingah pai laitak. Biakinn sung pana hong paikhiat tak cianga cih tak cianga bang ci, leitungah hong kumsuk ding thu a gen ahi hi. Hi takah thukhen ding hun a tung zo hi. Thu kikhen ta. Nu le pa khialhna tawh kipawl, ama hehna lenggah zu mi pawl khempeuh ah a dawnsak khuapi lian Babylon a kicim zo hi. Tua Babylon sung pana hih nu le pa bawlna cih tak ciangin ah, khialhna cih tak ciangin ah bang ci, a makauno metho, a hoih lo thu tawh a kipawl mi khempeuh tua thu hoih lo a khamsak tua Babylon zong kicim zo hi ci-in ah i gen ding. Tua pen vantungmi thum tangkona a nihna om hi. Tua tak ciangin ah Pasian thukham a nialte in sapi ciaptehna ngah uh a ci maw. Hih pen ei gen tawm hi lo ai maw. Hih pen a Mangmuhna sung om ai maw. Tu-in ah sapi ciaptehna mi tampi tak tu laitak buai mahmah hi ve, hih sapi ciaptehna cih thu tawh. Bang hanga buai mahmah hiam cih leh 666 cih khawng tak cianga a tuamtuam pen sapi ciaptehna bang hiam cih a mi khempeuh in a buai mahmah laitaka en tu-in ah bang i theih kul hiam cih leh, hih sapi ciaptehna i cih pen bang hiam maw. Sapi ciaptehna i cih pen bang hiam? Hi takah siang mahmah hi ve mate. Sapi ciaptehna bang mi nong dot le bang, Lai Siangtho hi teng na kawk ziau lo cin, Pasian thukham a nialte in sapi ciaptehna ngah uh hi ci mawk e. Tua ciangah bang sapi ciaptehna Pasian thukham nial kici thei? Bang cih leh a original pai kik leng mate, na khat peuhpeuh i gen ding tak ciangah original mah i pai kik kul lai ve. Tua ciangah dawimangpa in ah bang ci, Pasian i thukham nial a vantung pana hong paisuk. Ahih ciangah tua hong paisuk pa i nung i zuih le pen ei zong Pasian thukham a nial hi pai ve. Tua ciangin ah mi siangthote in thukham kepcingna tawh Topa a itna utlak hi ci ve. Itna cih pen bang, Pasian thu itna, Pasian thukham kepcingna, tua pen bel bang, Pasian itna lahna hi ve. Thukham zui cih tak ciangin ah bang, Pasian itna lahna hi ve. Tua ahih manin ah itna kilak cih tak ciangin ah mi khempeuh in thei mahmah hi ve. I it tak ciangah a thu kimang hi ve. Zi nei khempeuh in thei khin ding. Tangval, bang, lawmnu neite in zong thei khin ding. I it leh i lawmpate thukham 1000 bang om zong a kizuih sawm ahi ve. Ahi na. I kiten ma maw. I kiten khit ciang bel thei nawn lo. Bangzah shawh hiam, bangzah khan hiam bel thei lo. Ahi a, i kiten ma bang bel, US bang tai 10000 bang gamla ta leh hong pai ning hi, hi lian ahi ve. Man lo, man keng man lo ci hi tuan lo. Pai ding hi limlim, kimu ding, tua pen bang thukham hi mawk hi ven, tua nong it leng pai in ci mawk hi cia, tua bang i pai kul hi ta hi ve. Ina zan hala ka tanu tawh, ka tate tawh video call a kicall ina, ka tanu in bang ci hiam cih leh, "Papa, cik cianga hong pai ding nei a, cik cianga vanleng tuang ding nei a," hong ci mawk hi ve. E heu, Sia Thang Tuang dana ka bilung puak lak pian e, kei zong maw. E he, ka tanu nangawn in hong kan thei ta hi mawk ve e, ci khat i lungsim sungah om ta ve. Tua pen bang it luai ciangah tun bang ci, cik ciangah ka pai tam maw cih pen i lungsim sungah om ta ve. Tua mana mi tampi takte na leitungah bang ci, tuna thukham khawng i gen tak ciangah, bang ci dia, a zui zo lo a, ahi tantan a, bang ci dia, sa khawng duh mahmah, a ngawl khawng sau e maw. Mun khat bang a pai leng pen, voksa ne lo i cih tak ciang, no, hehpih huai lo si uh teh maw, hi zazet e. Ka laisai kei lah thupha ngah kisa lua. Tua bangin ah miten a haksa lo ding hong sa e maw. A taktak a Lai Siangtho sungah i et tak cianga, hih pen ngaihsun taktak ni, thukham zuih le zuih loh cih khong pen a ol dan. Topa Jesu kituiphum dan en photphot leng, Topa Jesu tui kiphum a bang ci, Kha Siangtho vantung pana vakhu banga tuaksuk cih tak cianga, Topa Jesu nasepna a huh dinga Kha Siangtho in ah ama pumpi ah, ama i nuntakna a paisuk hi tai ve. Kha Siangtho panpihna direct a omsuk. Tua ciang vantung pana bang ci, hih in ka it ka tapa hi cia ciaptehna pia. A Jesu pen nasem dia kipan. Tua manin a mihingte pen Christian hi ing cina, a Jesu gumpa le honpa sangin cia mittui tak zawzen in tui kiphum khin na hih le pen a huh dinga Kha Siangtho Jesu tungah vakhung pai dana nang tungah pai hi tai. Tua huhpa a lian mahmah, a that mahmah, Topa tawh tonkhawm leng nuam ei cina lam liangin ah bang cia Kha Siangtho pen a hat mahmah hi, Kha Siangtho panpihna pen halleluiah cina awng awng in. Ahi hanga Lai Siangtho sungah zuih ding khat i gen tak cianga ko pen mihing thanem lua hi ve ung, hi se ve mihing pen. Ahi na, thanem hi nawn lo. Na kituiphum khat tak ciangin ah Jesu gunpa le honpa na sang khit tak cianga na sungah nidanga nang i ci le sa tawh na nuntak laitaka ong teng ahi dawimangpa tha khempeuh, dawimangpa tawh kisai khempeuh na sung pana a paikhia khin ahi ve. Khawm ta. Tua tak ciah born again i cih tak ciah bang Jesu in a mun ong luah hi ta. Hinah na sungah Jesu om inah Kha Siangtho huhpa zong nei inah thanem na kisak lai leh, mate, haksa na sak lai leh pen na sungah bang om hiam cih pen i kisit kul ta hi cih thu ahi ve hi pen. Tua manin Pasian thukham a nialte in sapi ciaptehna ngah hi. Pasian thu le la tawh kituak lo a i nuntak leh sapi ciaptehna ngah hi ziau. Tua inah i vaccine khong, i Moderna khong, i Pfizer te khong pen ciaptehna hi zenzen lo hi. Tua pen bel i theih ding thupi mahmah hi. Tua manin eite pen bang Pasian itna i lah manin Pasian thute zui hi hang. Tua zong ei zuih hi lo. I sunga om Topa Pasian pen bel thahat lua, Kha Siangtho zong huhpa Pasian ahih manin bang ci, bang haksa hiam? Thukham teng khat bang om zong pen a haksa dih lo hi ve. Kha Siangtho hi ve. Australia gamah thukham teng khat kah lo hi ve. Law school a pai leu cin a library sungah lut peuhmah leu cin thukham laibu a tam dan 10 bek kah lo, a tul then bang a om hi ve. Department khatah thukham ding. A hiang bang ci, tua zahta tam hang ei cikmah hun hong kiman ngei lopi, hong kiman ngei lopi. Tua pen bang en tuate khempeuh Pasian tate hih mana bangmah a hoih lo sem lo lel ih cianga i sungah Jesu hong om, Kha Siangtho hong om ahih cianga thukham a tam mahmah hang, a teng bang a om hang nang mal khat zong nang na lot ngah lopi tuni. I lot ngah bang om hia? Australia te constitution kua teng i lot ngah na hi ua? I lot ngah tuan lopi. A hianga kua ban man lopi? I cih nopna bang ci, Jesu hong ten khit tak ciangin ah, Kha Siangtho ei sungah om khit tak ciangin ah, tua Jesu le Kha Siangtho in ah hih a thuman ahi Lai Siangtho nuntak banga hong tonpih hi. Tua pen automatic a nang pen bel all in one a a pai na hi ve. Cih pen bel i tel ding pen thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian pawlpi man in lungdamna mun khempeuh ah tangko ding hi ci. Tuna ei pawlpi bangin Pasian thu tangkona pen gam 200 valah kitangko khin ahi ve. UN ten a ciaptehna gam 235 hiam khat hi. Gam tam cian nawn lo. A hiang in ah tuna nungai gen sa mah bangin ah COVID-19 in ah hong hit ta ih cianga missionary te zong kipai zo nawn lo. Dawimangpa nasepna pen nasia mahmah. Hih lungdamna tangkona Matthew 28:19, 20 a bang na gen hiam cih leh, tua ahih ciangin note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzuite na suaksak khit uh ciangin Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh na baptize un. Tak ciangah keima in note kong piak thukham khempeuh ci ve. Hih pen bel thuciam lui lo ei maw? Hih pen Mate sung ahi. Thuciam khempeuh a tan dingun na hilh ta uh. Thuciam khempeuh, thukham khempeuh. Thukham i cih tak ciangin a lauhuai loh dan, Lai Siangtho i cih pen Kha Siangtho tawh a ki-at khin, a kihumop khin ahi ve. Dawimangpa at hi zenzen lo, mihing at hi zenzen lo. Ahi zongin mi tampi takte in ah a Lai Siangtho pen a Pasian humop hi, Kha Siangtho tawh kidim hi ci-in, ahi hangah thukham tak ciangah dawimangpa at dana kingaihsun mawk e. A thukham tak ciangah bang ci, dawimangpa a kisa. Hih khempeuh pen Kha Siangtho tawh ciah, Kha Siangtho, Lai Siangtho sungah Kha Siangtho pa, nang zong Kha Siangtho nei, Jesu nei, hih teng kigawm le pen a thukham a teng khat tul then bang om zong pen a haksa vet lo ding thu khat ahihna pen tu-in ah mi tampi takten tel lo hi. Tua manin ah bang ci, Pasian pawlpi in ah thuman thutak gen ding tak ciangin ah bang thukham tang nai lote bang ci, tan dingin na hilh ta un. Keimah in leitung a bei dongin note tawh ka om khawm tawntung ding hi, a ci hi, ci-in ah i tang gen ahi. Tak ciangin ah bang Pasian pawlpi man in Lai Siangtho cih bangin thu a hilh ding hi. Isaiah lian 8 a neu 20 bang, tua ciangin note in Topa hong hilh thute le teci panna thute ngai un. A siate thu ngai kei un. Amaute in zing khuavak nei lo ahih manin hong gen thute a kimanna om lo hi, ci-in ah na ngen hi. Aisante hi zaw ei, aisante na ngai kei un. Aisanna peuhmah tawh thu kigen thei lo. I gen nop a bang hiam cih leh, leitungah mi tampi tak kamsang ci-in ah hong pai a ve, thusuak ngah ci a ve. Ken bel thusuak ngah cihte kamsang nengnengte pen a um lo zong hi keng, against zong hi keng. Moses pau dan in ah gensiatna zong bangmah nei keng in ah. Ahi hang Lai Siangtho i cih bu 66 pen bangmah aisansan zong kul lo a, thusuak suak zong kul nawn lo, kamsansan zong a kul nawn lo ding a, a kicing a Lai Siangtho 66 pen kipia khin ahi ve. Tua mana bangci aisan thuneite thusuakte na ngai kei un ci le lai. Bang ci le Lai Siangtho sim peuh le cin bang thusuak kisam lo. Thu na theih nop le Pasian lamhilh lamlahna na neih nop le Pasian i hehpihna na theih nop le thu khempeuh na theih nop le Lai Siangtho, Kha Siangtho i panpihna tawh nang na khempeuh thei thei. Tua mana hih kamsang cih khong, thusuak cih khong na vok go in la mi 100 na vak in cih khong, ai kei le na sum 100 tua siapa na pian cihte khong a kisam lo thu hi na. Lai Siangtho sungah thusuak khempeuh om khin, Lai Siangtho sungah kamsanna khempeuh om khin, a kicing ding a Pasian pia khin hi. Tua mana hi takah bangci Lai Siangtho thuhilhna pen pawlpi in ah i let ciat ding pen thupi mahmah hi. Pasian in amah pawlpi sianthosakna nasep Pasian in sem lai. Tua mana mihingte sungah sianthona kisam. Tua sianthona i cih pen one time hi lo. Hih pen ongoing process kici in ah a paipai lai ve hi sianthona i cih pen. Efesa lian 5 neu 25 panin a 27 sung sim leng, pasalte aw, Khazih in pawlpi a it mah bangin na zite uh na it un ci. 26na, tua pawlpi in siangtho in mawhsakna om lo ahih ciangin a ninbanna om lo, satonna om loin a mel kilawm a om pawlpi Khazih in amah mah a kipiak nadingin ah Pasian thu tawh tui-ah a silkhit ciangin siangthosak nadingin tua pawlpi adingin ama pumpi a kipia hi. Siangthosak nadingin ah tua ama i sisan hong bua, ama pumpi hong kipia. Hi na leitungah tu-in ah mi tampi takte i genna bang hiam cih leh Jesu i sisan tawh ei khempeuh siangtho khin hi hang cih pen mi khempeuh in i san ahi hi. Mihingte in ah Jesu i sisan tawh siangthona nei. Tua manin ah eite pen gupkhiatna kingah khin. I sungah zong Kha Siangtho hong teng khin, Jesu hong teng khin in ah. Hi takah bang na ci hiam cih leh siangthosak dingin ah Pasian in a pumpi piak mah bangin aman ama pawlpi, ama mite pen bel siangtho nading hong deih hi cih pen hi tak i gen ding thupi hi. Jesu in sepsak khin ahih manin ah en bangmah sep kul nawn lo, i ut bangbang a gamta ding. Jesu sisan pen bel manpha lua in ah, power nei lua ahih manin ah kei siangtho den ing cih theih thu om lo hi. Bang cih leh Jesu nangawn ngaihsun dih ni, a original mah pai kik leng Jesu nangawn Pasian Tapa nangawn in ah bangci mihingte siangtho theih nadingin ah ama sisan hong bukha, siangtho nadingin ah ama pumpi hong kipia hi mawk hi. Tuni in ah Jesu in ah ama pumpi kipia in ah en tuni in ah i pumpi i kipiak zawh kei leh sih nading hi nai lo maw? Ai na, sih nading hi nai lo. I nekte, i dawnte tawmcik lakkhiat ding, heuhsiang ding bek hi lai ve tua nangawn pen. Jesu nangawn in ah a pumpi pia in ah a sisan luang liang pen ngaihsun leng en tuni in ah sisan luang liang in ah tuate khap ding kul lo lai. Kha Siangtho tha zong nei. Jesu in ah a pumpi pia liang ahih leh nang zong bangteng pisat zo ding na hiam, bangteng pia zo ding na hiam, bangteng heuhsiang zo ding na hiam, tua pen i ngaihsut mahmah ding thupi mahmah hi. I nitna cih tak ciangin ah, khatveivei tak ciangin ah, nin cih tak ciangin ah, nitna tuamtuam om. Kampau nin zong om, i pumpi siangthosak lo a nitna zong tampi mah. Tua khempeuh pen Jesu in ah aman tua khempeuh hong silsak siang ahih ciangin ah nang zong tua silsak siangna na ngah theih nadingin ah nang pumpi pan ah nang zong na kipiakkhiat kul hi. Vantung pan ah leitung pian ma pek a Pasian in ah a mite gum kha khin hi ci a ve maw Peter sungah. Tua gupkhiatna pen a picin theih nading ah bang Jesu Kalvari mual tung hong sihna a sisan a luan kul. Tua manin ah tua sisan luanna a picin theih nading ah nang pumpi pen nang na kep kul, nang na siangthosak kul hi cih thu ahi ve. Jesu sisan bangzah ta vanglian mah ta leh i pumpi khempeuh, i nuntakna khempeuh siangthosak i mah ta leh nang tungah na apply kei leh, nang tungah na koih kei leh, tua nang nasep ngah ta, na company ten nasep ngah ta ci ci-in ah nang pai a na nasep kei leh khasum ngah lo ding na hi ve. Tua mah tawh kibang hi. Tuni in ah Jesu zong Pasiante i vaihawmsakna a picin theih nading ah Kalvari mual tungah a sisan hong pia ahih mah bangin ah tua sisan a manphat theih nading, tua sisan hangin ah nang pumpi a siangtho theih nading ah tuni in ah nang kiang panin ah bangteng lakhia ding na hiam, bangteng heuhsiang ding na hiam, nang i tungah muti hi cih pen hi takah thupi mahmah hi. Tua khit tak ciangin ah leitungah kithei kei mah ta leh Pasian in ama pawlpi uk hi. Micah lian 4 a neu 6 panin a 8 sungah bang Topa in hih bangin ci hi. Tua ni ciangin keimah in khebaite kaikhawmin a kihawlkhate le gimna ka thuaksak mite ka kaikhawm ding hi. Khebaite ka omsak lai ding a, a kipaikhia mite, a thahat minamte ka hisak ding hi. Tua hun a kipan a tawntungin Zion mual panin amaute ka uk paisuak ding hi. Tua ciang Pasian in a mite a etna Jerusalem khuapi ah nidanga na vangliatna ngah kei in kumpi khuapi na suak kik ding uh hi ci-in ah Pasian in ah hih tang gen ahi hi. Leitungah mi thupite i hi kei phial zong, hih tak bang khebaite, mete mi thupi lote, tadawngsate tawh hong gente ve. Hihte pen Pasian in ah it, Pasian in kem. Tunan leitungah ngaihsun o. Facebook khawngah hong paipai a mi minthang tampi tak i muh om ahi ve. Mete pawlpi minthang zong tampi om. Hillsong ci-in ah a 10,000 banga mi kikhawm. Facebook ah mu in ta. Tua banga mi minthang, pawlpi minthangte bek tungah Pasian in nasem hi zenzen lo. Tuna mi tampi takte ngaihsut taktak ciangin a bangci, pawlpite hi ziahziah, mi tam ziahziah le pen a Kha Siangtho in na sem ei, ei zongin a bangci, pawlpi pen Kha Siangtho in kem ei, nel ei cih khawngah thu kigen ahi bang maw. Ahi hangin a Pasian in bangci, hitakah khebaite, mi cimawhte, mi muh khak loh mite pen Pasian in a lamto ding hi ci. Nidanga amau i omna khuapi sungah a koih kik ding hi ci. Tua manin tuni-in ah i pawlpi zong minthang kei mah inteh, a mite zong minthang kei mah ni. Ahi hangin a bang i kisap a bang citakin ah bangzahta khebai a, kha bangzahta hoih lohna nei mah taleng Pasian i kaihkhop sungah i pha ding thupi mahmah hi ci. Tua pen i theih ding thupi hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian pawlpi man in hong lungnuamsak pak thu le late le leitung vai nuntakna tawh kipawl lo hi. Pasian thuman in a lungnuam in a lam in a nuamsaknate le leitung neih le lamte tawh kisai lo hi. Titu a lian 2 sungah bang na gen hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh thupha lametna a lian Pasian le eite Honpa Topa Jesu Khazih minthanna tawh hong kilat ding eite in lamen in Pasian thu tawh kituak lo gamtatna le deihgawhnate nial in. Pasian thu tawh kituak lo gamtatnate nial ding. Tua tak ciangah tulai hunin khuaval zulhtat lohna, thuman gamtatna, Pasian biakna lamah nopsakna bawl nadingin, ci maw, Pasian biakna lamah nopsakna bawl nadingin Pasian hehpihna thupha hong kilang a, mi khempeuh kiangah gupna thu hong paipih zo hi. Tua manin ah ei i upna, ei i pawlpi upna, ei i kalsuanna pen bangci nopsak nading le leitungah hauh nading le milianna pian nading pen Pasian khut sung om ahi. Miliannate Pasian in ompih lo hi, Pasian in kem lo hi cih thu hi lo. Ahi hangin ah ei i a masa pen bang Pasian i ompihna cih pen leitung te nuntak dan tawh i kibat loh kul. Leitungte khalap paipai le ei i pai loh kul. Tun pawlkhat pen Australia i tun khit tak ciang pawlkhat nu le paten bang ngaihsun hiam cih leh, Seven Day sung mahmah zong hong gen ning in ah, pawlpi sung khawngah zong bang hiam cih leh leitungte i omdan pen a eng kitam mahmah ta hi ve. Tun ah i tate khawng khalap pai ding in ah, mi tawh, Mangkangte tawh level a pai le pen nu le pate a kipak khawm lai zen hi ve. Na mahmah hi pen tun ah i ngaihsut ding, i pawlpi sungah zong ngaihsut ding in ah, ka tate khawng khalap pai thei ka lai sai, mi level a om, a puansilh dan khawng uh, a sammet dan khawng uh, a nak khawngah a vuh dan khawng uh, a bil khawngah a vuh dan khawng uh, tak ciang bang a sambawl dan khawng uh, ka lai Australia te tawh kibang cih khawng peuhmah tawh na lung uh a nop khak le maw, na mahmah ding hi maw. Tua pen ei tawh kisai lo hi. Leitungah mite peuhmah tawh ei kisai lo. Min nak thawm vei vut ta leh nang vut kul lo. Hih pen bang, nang pen Pasian tate na hihna, Pasian in nak vuh dingah Pasian in pia hi lo. Tak ciangah bil vuh dingah zong Pasian in ah na bil hong piak hi. Pasian in a hoih sitset a, a vang lo a hong piaksa in ah tua a vang lo pen na kepcing ding thupi hi. Tua pen thupi mahmah. Leitungah ahi lo pipi, leitung en in, min, sui khawng bulh zihziah in ah, ci mai ni in ah, sui bulhte khial ka cihna hi lo. Hih takah tawi khatkhat bang bulh in ah, en a lai sai, style tak ei ci pong in ah, en zong bulh nuam cih khawng hi lo. Ka cih nopna sui bulh le bulh loh pen piahtana hi lo. Ahi hangin ah mi copy ding pen kisai lo. Pasian in hong bawl dan, leitung mite tawh kibat loh nading pen Pasian in ah ama pawlpi man sungah eite hong deih hi cih pen thupi mahmah hi ci hong gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah Lai Siangtho thak hun lai tui kiphum thakte in Pasian pumpi ahi pawlpi tawh na kipawl uh hi. Lai Siangtho thak sung mahmah zong Pasian mite tui kiphum in Pasian pawlpi tawh kizom hi. Tua manin ah ei nuntakna Pasian pawlpi i cih tak ciang bang hiam cih leh Pasian i thuman tawh a kituak, Pasian i deihna tawh kituak. Mite in bangbang ci mah ta leh, a mite in ah, ko tu-in ah ka pawlpi uh pen mi khang mahmah, ka pawlpi uh mi khang mahmah, hih zah pha in ah ko ka tua cih, cih khawng pen a thupi hi lo. Pawlpi khanna amau tung pan a i zak ding lo in ah, pawlpi khan le khang ta kei leh kei ya thuman thutak tawh ka kituak hiam? Pasian pawlpi sungah ka pha ding hiam? Ka cih nopna Seven Day pen Pasian pawlpi sungah automatic a Seven Day sungah om khempeuh pha hi ka cihna hi lo. A min zong remnant hi tuan lo. A thu ei ve. A thu. A thu pen remnant hi. I min khawng remnant hi lo. Vantungah Seven Day Adventist cia biakinn om a, a taze i kituang ding zong hi tuan lo. A thu ei ve tuni-in ah i deih. Tua manin ah invisible church ci-in ah pawlpi khempeuh panin ah Pasian in pawlpi khempeuh ama mite, ama thu a kan nuam velvel mi nei. Pawlpi liat manin ah, ka pawlpi in ah, sileng 20,000 tawh hong gal ding maw ka hih ciangin cih khawng tawh pen a kikalsuan hi lo ei ve. Ka pawlpi in ah sileng pen ni thum bang hong tutpih ding in ah, mo le niangtui hong vaksak ding cih khawng tawh a kipawl hi lo ei. Bang ci leh thuman thutak tawh tuni-in ah i kalsuan ding tua pen thupi hi. I pawlpi in ah tua hong hihsak kei si e cih khawng tawh ei a kikalsuan hi lo. Ka pawlpi in ah hong bang khem cih khawng tawh kikalsuan lo. Ei a pen bang thuman thutak ah Lai Siangtho in bang ci hiam? Seven Day ten tua ci hi cih thu hi lo ei a pen. Khat veivei tak ciangin mi kiangah thu i gen tak ciangin ko pawlpi in ah tua bangah um ing i cih ding lo. Lai Siangtho in hih bang ci hi i cih ding. Seven Day ten tua dan ah um ung i cih ding lo. Seven Day upna pen kisai lo. Ka doctrine uh tua ci cih ding lo. Lai Siangtho ah tua ci hi cia i gen theih ding thupi. Ei Seven Day min suang lo ding. Ei pawlpi i min bek mah tawh vantung gam kingah ding lo. Lai Siangtho thu thutak mah tawh Pasian in ah eite thukhenna nei ding ahih manin ah tuni in ah i nuntakna i theih ding ah bang hiam cih leh, kei pen pawlpi man sungah ka om hiam? Pawlpi mante i upna pen bang hiam? Pawlpi man i cih pen pawlpi min hi lo in ah a thu hi. Thutak sungah ka om hiam cih pen i theih ciat ding in ah i vekpi tungah Topa in thupha hong pia ta hen.